أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Бусалба вежарий, везий сийлахь хила волуш волчу АллахӀ Дала боху вай Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا». Ай, ийман диллина нах, «اتقوا الله حق تقاته», хьакъ ма ду шех кхералаш, «ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون», шуьга валар ма догӀийла, шу бусалба долуш бен, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Кхечу аятангахь АллахӀ Дала боху вайга, бусалба вежарий: «يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله», ийман диллина нах, шех кхералаш, «وقولوا قولا سديدا», нийса хилларг алалаш, нийса дош алалаш. «يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха АллахӀ Дала шун Ӏамалш къобалйийр ю шуна, шун къинош гечдийр ду шуна. «ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما». Шена муьтӀахь хилларг, шен элчанна муьтӀахь хилларг ма чӀогӀа декъала хилла, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела, бусалба вежарий, АллахӀ Делах кхера деза вай, оцу АллахӀ Далла муьтӀахь хила деза вай. И АллахӀ Дела даиманна вайна тӀекхоьттина вуй хууш, вай дуьйцург, вай лелорг, ша дерриге а АллахӀ Далла гуш, хезаш хилар, и диц ца деш, АллахӀ Дела ларван веза вай. Вай деш хила долуш долу Ӏибадаташ, нияташ мелла а цӀандеш, тӀаккха ихласца и Ӏибадат цӀена АллахӀ Далла дан деза вай. Оцу АллахӀ Дала вайна фард дина тӀедехкина хила долуш долу фурудаш, и декхарш дуьззина кхочушдарца, АллахӀ Дала дита баьккхина хила долуш долу нахьанаш, уьш Ӏаддита деза вай. Бакъдолу шайн, бусалба вежарий, вайга хьоьжуш ма цхьалла ю. Цхьа а воцуш, ша вуьсур волуш цхьа хенаш яха езар йолуш ю вай. И хӀун хенаш ю те аьлча, вай кешнаш чохь, оцу чохь вай йоккхур йолуш йолу барзах дахар ду иза. Хьо велчхьана, къематде даллалц вай хӀора а оцу каш чохь Ӏан везаш ву-кх, бусалба вежарий. Оцу чохь цхьа а серло хир яц шуна, оцу чохь цхьа а паргӀато хир яц шуна, оцу чохь цхьа а шоралла хир яц шуна, ахь дина хила долуш долу Ӏамал, Ӏибадатций бен. Дуьнен чохь ахь дина хила долуш долу Ӏибадато, ахь и цӀена мел до а, ахь и дукха мел до а, ахь и хаза мел до а, оцу Ӏибадато хьан каш шордийр ду хьуна, оцу Ӏибадато хьан каш нуьре дийр ду хьуна, оцу Ӏибадато хьан каш чохь хаза хьажа йогӀуш, хьо хьой ца вуьтуш, хьо гӀайгӀане ца хуьлуьйтуш, оцу хьан Ӏибадато хьо ларвийр волуш ву хьуна. Цундела, бусалба вежарий, оцу къематденна а, и къематден юьхьиг ю-кх оцу каш чу вижар. Оцу балхана кечам бан беза вай, хӀора а оцу балхана кийча хила везаш ву-кх вай. Цундела тахана дуьнен чохь дина хила долуш долу Ӏибадаташ, оцо бен, оцу каш Ӏазабах, цу чохь долуш долу баланах хьо кӀелхьарваккхур волуш вац. Мел кӀеззиг далахь а дика, и кӀеззиг ма хеталахьний, мел гӀо далахь а, и гӀо мел кӀеззиг далахь а, доккха хӀума дацара алий, и дай ма хеталахьний, сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره». Оцу къематденахь, мила валахь, дуьнен чохь ша волчу хенахь, зингат барамал ша дика динехь, оцу къематденахь цуьнан бекхам карор ма бу цунна. Мила валахь, ша дуьнен чу волчу хенахь, мел кӀеззиг далахь, зингат барамал бен дацахь, гӀо динехь, оцуьнан бекхам карор ма бу цунна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. АллахӀ Дала боху иза. Цундела ахь динарг мел кӀеззиг далахь дика а, гӀо а, оцуьнан АллахӀ Дала вайн мизан терза а хӀоттор ду, вайна хьесап дийр ду, оцуьнан вай жоп дала дезаш ду, бусалба вежарий. Цундела дика а, гӀо а кӀеззиг хетта, дика дита а мегар дац, кӀеззиг хеттара, доккха хӀума дацара аьлла, къа иза, тӀаккха дай хетта, и да а мегар дац вай. И каш, бусалба вежарий, бодане меттиг ю иза, бодане Ӏор ду иза, бусалба вежарий. АллахӀ Делах кхоьруш хила болчу нехан буьйсанна набарш, сайн набарш яйина хила йолуш йолу, яйина бохь бу иза, и каш. ХӀунда аьлча оцу кашах уьш кхоьру дела, хьакъ ма-дду, оцу кашах, оцу чохь долуш долу Ӏазабах уьш кхоьруш болу дела. Вай хьал муха ду те, бусалба вежарий? АллахӀ Делах кхоьруш хила болуш болчу нехан наб яйина хилча, хӀораммо шен дегӀан хьесап де, моццул наб яйина хьан оцу балхо, оцу эхартан ахь ойла ело, оцу эхартан ахь гӀайгӀа яро, оцу каш Ӏазабан ахь дукха ойла йина, хьан яйний наб кӀеззиг яйна а, хьо хӀоттийний а оцу йина хила йолуш йолу ойлано. ВаллахӀи, бусалба вежарий, оцу каш Ӏазабах вай ойла еш далахьара, оцу тӀе ойла йогӀуьйтуш вай далахьара, оцу балхан вай хьакъ ма-дду теша а тешна, вай оцу балхан баккъала тӀекхиахьара, валлахӀи, кхетар яцара вай, набарш кхетар яцара. ВаллахӀи, бусалба вежарий, АллахӀ Ӏибадаташ дийр ма дара вай. Вай дӀадуьйшур ма дацара, хӀунда аьлча тӀехь, эцна кхаьччул тӀехь, хьан Ӏибадаташ, хьан сужудаш, хьан сагӀанаш далар, хьан массо а дика белхаш дӀахедар болуш ма бу хьан. ХӀумма а дуьсур дац хьоьца, ахь дина хила долуш долу Ӏибадат доцург. Цундела вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хилла-кх: «ما رأيت منظرا قط إلا والقبر أفظع منه». Цхьа а ирча меттиг гина ма яц шена, цхьа а адам кхерош меттиг гина ма яц шена, каш ял чӀогӀа кхераме долуш бен аьлла. Оцу каш ялла а кхераме ирча меттиг я ма яц аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ДӀавуллуш хила волуш волу стаг, цуьнан дуьххьара гун верг, цуьнан дуьххьара цуьнан хьакхалун верг мила ву хьуна аьлча, и чувуьллуш верг ву-кх. Цуьнан тӀаьххьара гун верг, цуьнан тӀаьххьара тӀе кибилча гулург ву-кх, бусалба вежарий. ДӀахеди цуьнан Ӏибадат, дӀадели массо а ма. И хьал хьанна гур долуш ду? Вайн юкъахь цхьаболчарна гур долуш, цхьаболчарна гур доцуш дац иза. Цхьатерра, хӀокху чохь долуш долу дагӀмаш ша дерриш а, гӀовшех, тӀаьхьа вис-висинчо а иштта дӀанисдан дезаш ду-кх, бусалба вежарий. Вай хӀун дийр ду те? Тахана долуш долу, вай кӀеззиг хила долуш долу Ӏибадатца, тахӀажжудан ламазан гӀуьттуш вай ца хилча, дийнахь марханаш кхабалуш вайна ца хилча, маьждиге вай дахкалуш ца хилча, Ӏуьйра ламаз жамаӀате вай дохуш ца хилча, меттане дола деш вай ца хилча, бӀаьрга дола деш вай ца хилча, хазарши дола деш вай ца хилча, дегане гӀо ойланаш вай совцош ца хилча, вай хӀун дийр ду те оцу чу дахча, бусалба вежарий? Ма делха дезаш хьал дай вайгахьа. ВаллахӀи, нагахь санна хӀокху хьолехь кхин ийманаш та ца луш, кхин ийманаш са ца довлуш, кхин Делаца йолуш йолу ойланаш та ца луш, кхин ийманаш та ца луш, нагахь санна и валар вайга дагӀахьа, йоккха дакъазалла ю-кх вайгахьа. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, цхьатерра вай делха дезаш хьал ма ду вайгахь. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь ма боху: «Я ялсаманин бошмашех цхьа бош ю шуна и каш». Хьанна ю иза? Дуьнен чохь АллахӀ Дела реза вахарш къахьегчун ю-кх. Дуьнен чохь сужуде эгначун ю-кх. Дуьнен чохь вилхинчун ю-кх, хӀай бусалба вежарий. Дуьнен чохь кхийринчун ю-кх. Дера яц-кх, шел доккха хӀума ду моьтту, шел доккха хӀума ма дац хӀокху дуьнен чохь, шел онда хӀума ма дац, шел кура хӀума ма дац бохуш лелачун-м дац. И цуьнан йоккха дакъазалла ю-кх, доккха Ӏазап ду-кх цу чохь. Цундела кечам бан беза вай. Я ялсаманин бошмашех цхьа беш ю хьуна кхочуниг, я жоьжахатин цӀерах шен чохь цӀе йолуш хила долуш цхьа ор ду-кх вайн кхочун дерг. Кхин кхочур йолуш хӀума яц, хьан бохк дӀабер бу хьуна, хьан ахча дӀадер ду хьуна. И хьуна царна дӀа ца далахь, хьан тӀехь бисинчара къийса а къуьйсуш лаьттар ду иза. Хьоьца цхьа а хӀума хир дац, хьо веллачул тӀаьхьа. Уггаре хьалха, уггаре хьалха хьан йовш ерг хьан цӀе ю-кх. Хьан да дакъа олу чу вуьллучу хенахь, хьанехь хьан валаве ца олу, цӀе яйна хьан, хьо вала ма веллина, хьан мел йоккха цӀе яла яйна хьан цӀе. Цундела, бусалба вежарий, мел лакхенаш вай лехарх, мел баккхий бахамаш гӀовша гӀеттарх, мел яккхий цӀераш вайна хетарх, вайна вешан вай мел чӀогӀа хетарх, оцу валаро ша дерриге сиза хьаькхна дӀадоккхур долуш ду-кх вайгара. Ахь стаг дӀаволла воьдучу хенахь ойла е, кхана Ӏуьйранна со а хир ву кхочу чохь алий. Ойла е еза вай, бусалба вежарий. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайга дина весет ду шуна иза. Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إني نهيتكم عن زيارة القبور». Ша юьххьехь шуьга зиярат кешнашка ма гӀо аьллера, элчано аьлла хилла, хӀунда аьлча хӀинцца эс кестналле сехьа бевлла дела, церан жима ийманаш, церан ойланаш цӀанъяллалц, таяллалц, дуьххьара юьххьехь кешнашка бохуьйтуш ца хилла цо уьш. Цул тӀаьхьа хӀинца гӀо шайна аьлла-кх вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «فإنها تذكركم الآخرة». Баккъала, эс кешнаш шуна эхарт дагадоуьйтур ду шуна. Шаьш дала дезий хоуьйтур ду шуна, эцу белла хила болуш болу нахана шу тӀехӀитташ аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элча вара хьуна шен асхьабашна тӀехӀотта воьдара иза. БакъиӀ олуш хила долуш долу, Мединатехь долуш долу кешнаша, эциге воьдий шен асхьабашна доӀа дора цо. Цига ваханчу хенахь велхара вайн элча. Иштта асхьабаш цуьнгара и хьаэцна, асхьабаш кешнашка боьлхуш, цигахь бош болчарна доӀанаш деш хилла уьш. Тахана вай, ай бусалба вежарий, гергара ву, цхьацца захалш хӀун а дина, юкъаметтиг ца гуч ца ваьлла ца волу олий, дукхах болчара кешнаш стаг дӀаволла воьдучу хенахь иштта хьал хуьлу вайгахь. Мила ву вайх тахана цхьа а стаг дӀаволла а ца воьдуш, ша ваха а вахана делахь, жима ойла гӀеллур яц те сан, жима метта а вогӀур вац те со, жима бӀаьрг хий дер дац те сан, дог кӀаддалур дац те сан, жима сайн ойла тае ас, сайна хиндолчу меттиган, цхьа жима эхартан сайн ойла яхийта ас аьлла, вай кешнашка а вахана, ша охьа а хиъна ойла еш нах чӀогӀа кӀеззиг бу-кх вайнах. Вайна эцу кешнашка дехьа долчу хенахь царна доӀа дан дог ца доху-кх вай. Оццула и эхарт дицдина, оццула и валар гена дӀатеттина, вай дайша-м кешнаш тӀех болчу хенахь совца а совций, доӀанаш дора царна. Тахана хьо дӀахьажа хьайна, эцу кешнаш гӀар-гӀар дӀаса а лелаш, доӀанаш деш дац-кх вай эцу беллачарна. Тахана вай царна ца дахь, валлахӀи, вайна тӀехь бохучара вайна а доӀанаш дийр а ма дац шуна. Эцна а тидам белаш, бусалба вежарий. Делан элчан суннат ду шуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кешнаш тӀекхаьчча хенахь, я АллахӀ, гечде хьо кхарна аьлла, царна доӀа дар, бусалба вежарий. Вайн элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша кешнашка ваханчу хенахь цо олуш хилла: «Ассаламу Ӏалайкум ахӀлад дияр минал муъминин». Ай муъмининаш, ай дӀакхелхина хилла болуш болу муъминаш, салам ду шуьга аьлла, салам луш хилла цо. «Ва инна, иншааллахӀ, бикум лахьикъун». ИншааллахӀ, АллахӀ Делан пурбанца шаьш шуна тӀаьхьа кхуьур долуш ду шуна кест, шаьш со дуьнен чу дӀа а девлла, шу санна, аса лаьтта доьрзур долуш ду шуна. «Ва ярхьамуллахул мустакъдимина минна вал мустаъхирин». Дала къинхетам бойла хьалха дӀабаханчарах, тӀаьхьа тӀебогӀур болчу массо а бусалбачу нахана Дала къинхетам бойла, олий вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа деш хилла, тахана и доӀа тӀехь дитина-кх вай, бусалба вежарий. Вай беллачарна тӀехӀиттар дитина вай. Шен ден-нанна тӀе ца хуьттуш доьзалш бу-кх вай. Шайн ден-нанна тӀе ца хуьттуш доьзалш бу-кх вай тахана. Хьо ца хӀоьттина, хьуна тӀе а хӀуттур вац хьуна. Цундела, бусалба вежарий, доӀанаш дар, и валар диц ца дар, валлахӀи, ахь и валар дицдинехь, ахь и мел дӀатеттинехь, эцу валаро хьо вицвийр волуш вац хьуна. Хьуна дагахь доцучу хенахь цо хьо лоцур волуш ву хьуна. Хьо кешнашка воьду хьо, эцу чуьра цхьаъ дӀа а вуллий, ара волу хьо, но цхьа де догӀур ду хьуна, цхьа а шеко йоцуш, эцу чу гӀур ву хьо, цу чуьра хьо ара а вер вац хьуна. Иштта де догӀур долуш ду-кх вайн хӀоранна, бусалба вежарий. Тахана марха кхаба йиш ю хьан, тахана марха ламазаш дан йиш ю хьан, массо а Деле гечдар деха йиш ю хьан, Деле хьехаво йиш ю хьан, Ӏибадат дан йиш йолуш ву хьо, амма велла хила волуш волниг ша дерриге цунах дӀахаьдда, бусалба вежарий, цкъа ла илаха иллаллахӀ ала хьо дуьнен чу вогӀур волуш ву шуна, дӀа мел кхелхина хила волуш ву стаг. И ла илаха иллаллахӀ ца олуш, и Деле гечдар ца доьхуш, вай дӀайоьду эрна хенаш. Имма ойла йича, вуно доккха хӀума ду вай дӀайоьдуш хила йолуш эрна хенаш. «انقطع العمل وحل الأجل وجاء الحساب». Велла хила волуш волу стаг, Ӏамал-Ӏибадат дӀахеди цуьнан, валар тӀедеи цуьнан, хьесап ду цуьнан, кхин хӀумма а дац цуьнан. Цундела, бусалба вежарий, тахана Ӏибадат ду шуна, хьесап дац шуна, кхана хьесап хир ду шуна, Ӏибадат хир дац шуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала тавфикъ лойла вайна эцу эхартан кечам бан. Тахана эцу даьккхина хила долуш каш чу а вижина, эцу чохь хьайна цхьа сахьт даккхалой хьажахь, цхьа сахьт даккхалур долуш дац вайна, ткъа вай муха хьал хир ду те, бусалба вежарий, дӀа а къевличи, цхьа а серло а йоцуш, тӀе латта а доьттичи, эцу чохь вай дисинчу хенахь, вай мел Ӏа дезаш ду хаьий шуна эцу чохь? Баттахь Ӏа дезаш дац шуна, шарахь Ӏа дезаш дац шуна, къематде даллалц, къематде даллалц эцу кешнашкахь дуьсур долуш ду шуна вай, бусалба вежарий. Дуьнен чохь дика Ӏибадат дина ахь, ялсаманенца кхаанаш бохуш Ӏийр ву хьо эцу чохь, хьан Ӏамал-Ӏибадато хьан нур каш, хьан каш нуьре дийр ду хьуна, сирла хир ду хьуна. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьана хьадисангахь ма-аллара, иштта цхьана ханехула, эцу хьан ялсаманега хьоьжуш, хьайна хин йолуш йолу ялсаманега хьоьжуш, эцу чуьра хаза хьожа хьуна чу етташ, иштта лаьттар ву хьуна, тахана ахь дуьнен чохь дика Ӏибадат дахь. Амма муха-муха вай дӀалелахь, каш Ӏазаб чӀогӀа ирча ду иза, эцунах лаьцна шен къамел дан дезар долуш. И кешнаш гатло шуна, и кешнаш шорло шуна, и кешнаш нуьре хуьлу шуна, и кешнаш бодане хуьлу шуна, дуьнен чохь ахь дина хила долуш долу Ӏибадатанга ма-хьаьжжина. وبعد وضع الميت في قبره, и стаг велла хила волуш волниг, и шен каш чу виллинчу хенахь, цунна тӀе латта хьаькхинчу хенахь, и дӀавоьллина хила болуш болу нах, цуьнан доьзалш, цуьнан уггар гергара нах, и дӀа а воьллина, уьш дӀабаханчу хенахь, и чекх ца даьлла шуна, и меттехь чекхдаьлла дац шуна, и меттехь дӀадоладелла шуна ша дерриге а. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дӀавоьллина хила волуш волниг, эцу каш чохь волуш, ша дӀавоьллина хила болуш болчу нехан когийн татанаш, цара еш хила йолуш гӀулчаш, эцу татанаш шайна хезаш долуш, оццул сихонца шиъ малик догӀур ду цуьнга. Эцу шина малико хоттур ду: «من ربك», хьан Дела мила ву, «وما دينك», хьан дин хӀун ду, «ومن نبيك», хьан пайхамар мила ву бохуш, цара хеттарш дийр ду, АллахӀ Дела ву дика хууш, цара кхин хӀун хаттарш дийр ду. Делахь а, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьахийна хӀара кхо хаттар. Тахана суна-м сан Дела АллахӀ ву, сан пайхамар Мухьаммад ву, сан дин ислам ду аьлла хуур ду хьуна, хьанна а хуур ду иза. Мел галваьллачунна а хуур ду иза. Амма эцу каш чохь АллахӀ Дала жоьпехь нисвар, иза хьанна-хьанне хир долуш дац шуна, эцунах вай кхера дезаш ду шуна. АллахӀ Дала жоьпехь нисдойла вай. АллахӀ Дала нийса жоп долуьйтойла вайга. Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга хоттучу хенахь шина малико, и юкъ охьа а хаийна, цуьнга хоттур ду, хьан Дела мила ву аьлла. Дуьнен чохь АллахӀ Дела везаш, АллахӀ Деле шовкъе болуш, АллахӀ Делах эхь хеташ, АллахӀ Делах кхоьруш, АллахӀ Делан дин дезаш, элча везаш, Ӏибадат дар дукха долуш хила болуш болу нах, сан Дела АллахӀ ву эр ду-кх. Хьан дин хӀун ду аьллачу хенахь, иштта волчо сан дин ислам ду эр ду-кх. Хьан пайхамар мила ву аьлча, сан пайхамар Мухьаммад вара эр ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И ду АллахӀ Дала жоьпехь нисвар. Оцунна АллахӀ Дала къинхетам бийр бу, цуьнан каш Ӏазаб хир дац. Амма Делан дин дитина, Далла муьтӀахь хилар дитина, Далла Ӏеса ваьлла, иблисах шен имам вина, шен дегӀан ламастех шен имам вина, шен ма-товв дӀалела хила болуш болчу нахе, уьш эцна чу баьхкинчу церан хьал муха хир ду те, бусалба вежарий? Вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта волчуьнга хоттур ду шина малико, хьан Дела мила ву аьлла. Вайн элчано боху, «Ахь!» бохуш вехлелар ву иза. «Ахь!» бохур ду цо. Хьан дин муьлхарг ду аьлча, юха, «Ахь! Суна-м ца хаьа», бохур ду цо. Хьан пайхамар мила ву, суна-м ца хаьа, бохур ду цо. Ӏада вина хир ву иза, бусалба вежарий. Цундела къахьега деза вай, валар тӀедеанчул тӀаьхьа хьуна Ӏибадат дан, хьуна тоба дан, хьуна хан тоьар яц. Тахана къахьега деза, АллахӀ Делан дин тӀедерза деза, оцу каш чу хӀора а вайх чувуьлур волуш ву шуна, и ши малик вай хӀоранна тӀе а догӀур ду шуна, оцу шина малико и кхо хаттар вайга дийр долуш ду шуна. АллахӀ Дала жоьпехь нис а дойла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Ша везар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу эхартан кечам бан товфикъ лойла вайна, бусалба вежарий. Хийла стаг дӀавулла доьлхучу хенахь вайн нах го забарш еш. Моьттур дац хьоьга валар догӀур долуш дац. Забарш йо цо, гӀовгӀанаш йо цо, хийла меттигаш хуьлу вай стаг дӀавуллучу, ма е гӀовгӀанаш бохуш. Стаг дӀавуллучу меттигехь Делах кхоьруш хила болуш болу наха, церан хьал муха хилла те, хьалха замангахь муха хилла те аьлча, Ал-Банани олуш, Сабит Бананис дуьйцу-кх, шаьш стаг дӀаволла доьлхучу хенахь, ша верриге бос баьхьна хилара шаьш. Ша верриге бос баьхьна ма хилара шаьш. Кортош хьала ма ца таӀабора шаьш. Ша верриге къурдаш беш ма хилара. Ша верриге воьлхуш ма хилара боху. Ал-АӀмаш олуш хила волчо боху, шаьш стаг дӀаволла доьлхучу хенахь, валлахӀи, и шен стаг велла хила волуш волу стаг шайна юкъахь мила ву ма ца хаьара аьлла. Дукха шаьш доьлхуш долуш, и шен стаг веллачун верас мила ву ма ца хаьара. Оццул чӀогӀа делхара шаьш стаг дӀавуллучу хенахь. Тахана и велхар дӀадаьлла вай, бӀаьрг боьлхуш бац вай, дог доьлхуш дац вай, дегнаш дакъаделла вай, хӀунда делла хьуна аьлча, дуьненан къамелаш вай дукха долу дела, дуьнен чохь летош Ӏеса къинош вай дукха долу дела, дегнаш дакъаделла вай, хӀара дог дакъаделлачу хенахь бӀаьрг ца боьлху, бусалба вежарий. ХӀара дог дакъаделлачул тӀаьхьа бӀаьрг ца боьлху, сийлахь волчу АллахӀ Дала хӀара дегнаш цӀандойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала хила долуш долу ийман лойла вайна. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم، وغفر لي ولكم، وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.